Margus. Sten. Me jääme nüüd praegu tegelikult heast osast ilma, kus üks, ma ei tea, mis asi, rullib keha peale ja siis ärkab see tüüp, mis iganes ta nimi on. Oi, juba okay. Läheb alasti. Mis on nüüd? See on Dead Cells. See on see legendaarne videomäng. Ütleme nii, et see tekst, mida me praegu räägime, selle me kopeerisime YouTubeist, et see ei ole meie enda välja mõeldud. Tundmatult väikselt kanalilt ja mitte keegi ei saa teada, kuniks keegi saab teada. Mis see on selline pisut vanakoolilik roguelite või mis iganes, ma ei tea, neid kuridid Sandra on nii palju. Roguelite, Metroidvania, bla bla bla. Platformer, happy go lucky mäng. Hästi happy go lucky nagu näha. Oi. Näes, see on jah igas mingi stuffi kraani peal, et jaa. Igas taksitused, jah. Mis meil siin on? Broadsword, ei aitäh. Massive damage! Mulle suured asjad ei meeldi. Suured mõõgad, need on aeglased. Õige. Nii, kus me veel näe? Nii all on meil siin kaart. Ops. Aha. Saame näha. Ja näed, siin on väike pood. Tõmbame endale Twin Daggerid näiteks. Oho. Et see on siis sõike mäng nagu tavaline, et sa võid surma saada, aga sul kõik hea asjad jäävad alles, kui sa surma saad. Kui sa surma saad, siis see on nagu on ala Dark Souls, su sellid lähevad kaduma. Asa annad tagasi võtta. Ja siis... Ei... Okei, siis ei ole ju nagu Dark Souls. No selles mõttes, jah, no seda osa tõesti ei ole, aga üldiselt nagu on ikkagi case, et kaalul on palju, ütleme nii. Sa niimoodi lähed loost läbi, et keegi ei sarugi. Jah, siin ei ole nagu tegelikult mingit erilist lugu. Need mingid pisikesed lore juppid on, aga need väga nagu ei ütle sulle midagi. See on nagu Dark Souls. See on nagu Dark Souls, jah. Ainult, et veel vähem. Ta näeb hea välja tegelikult. Ta on tegelikult päris uuse stiile küll, jah. Ja nagu võitlussüsteem näeb kasi-kasi nagu sujuv välja. See on väga siuke smooth tegelikult. Nagu baby peppu. Alguses tundus natuke liiga selline, kuidas ma ütlen, liuglev. Siin on võimid, jah. Võtame näiteks Tactics Increased. Hoppa! Ja siis lähme, nahutame neid selja tagant. Oh, saad rullida, täpselt nagu tark. Ma saan rullida, ma saan hopp! Nii, kui me leiame kedagi, kelle peal demonstreerida. Kui me leiame kedagi, kelle peal demonstreerida, siis saab näidata erinevad võimid ka veel. Sest ma olen nagu niimoodi sujuvalt heakene küll. Väga hea asja üles korema. Jah, aga mul oli see olemas niikuni. Või üks versioon sellest. Oh, suur kirst. Siin on suur kirst, jah. Seda ma ei taha. Siin mingi krana. Juba tead kõiki neid asju. Nii palju ma tean, jah. Secret discovered, oho. Jõp. Siin seina sees oli väike asi. See nii, okei, seda peab kuskil. Aga mis see mängu eesmärk nagu on, kui lugu nagu ei ole? See on nii-öelda see, kuidas ta on eesti keeles, meil ei olegi vist korralikku vastat run-based. Jooksupõhine. Et lihtsalt nagu mängid, kuni saad surma põhimõtteliselt. Mängid, kuni saad surma, jah. Eks ta kuskil ikka on see lõpuke ka siin. Mina sinna ei ole jõudnud. Ma olen kaks korda esimese bossiga kakelnud ja mõlemad on niimoodi lõpuks ometi napilt nagu pähe saadud. Ja siin on, nagu sa oled konstantselt näinud, siis see on inimestele või noh, inimestele, vabandust, vastastele pähe niimoodi kukkuda. See on päris haiget. Hopp, kasutame nüüd lõpuks ometi ühte võimet. See oli väike siuke turret. Hea isäs. Siin on üks tüüpi suurt. Been dead for a while. Mis meil kaart näitab? Kus meil üleval on see? Jah, lasta olla siis. Ma arvan, et mulle sobib. Promenaad. Promenaad of the condemned. Teine siin ka võib kuskile Toxic Sewers, vist oli see teine uks. Ja siin on see upgradeimisvärk. Kütame siia samas edasi. Cold Reserves. Saab nänni osta. Vaata, seal on nagu timer, et nagu see kaari kohal. Jah. Võite, kas sa loeb ka midagi, et tee mäng läbi mingi kahe tunniga. Siin on teatud uksed, mis... Sulguvad. Mis sulguvad, jah, kui sa ei jõua nendeni õige lähel.
I don't need it. Hell yeah. Ja nüüd läheme vaatame promenaadile. Promenaadile patseerima. Väga, väga hea promenaad näeb küll välja. The charming countryside atmosphere. Less wholesome ambient. Mitte nii wholesome. Wholesome memes. Jah. Ja see on tegelikult iled uus mäng. Ei, ta näeb väga hea välja. Nagu visuaalselt ja nagu võitlusteem nagu hästi suju. Vaatame, kas me näeme ühte time toori. Hopp. Ja 1 minut 25 sekundit. Selge. Ei jõudnud. Oleks pidanud kiirema. Ja oleks pidanud, jah. Ma olen vist... Ma ei mõtlesin, et nagu läbi nagu alade kanduvad. Ma olen kahel korral jõudnud Time Tourist läbi. Sa tagan siis mingit paremat kraami, kui nagu tavaliselt jõustad. Jah, seal on mingit aardeid ja värke. Aah, okei. Oi, blää! Teie olete natuke nõmedad tüübid. Aah, elud on seal all hoopis nagu... Nagu päris elud. Boy! Sule on mingi mees teeb Naruto runni. Teeb jah. Mulle need tüübid ei väga ei meeldi. Nad ei ole toredad. Nad ei ole toredad inimesed. Kõik Naruto fans. Knife Dance 2. Vaata, kas meil on Knife Dance 1. No läheme siis Knife Dance 2 peal. No nii. Juba läheb ju. Jah. Juba on parem. Juba parem. Juba läheb hästi. Hoppa. Niimoodi juba väädid maha ja. Jah, see avanes nii-öelda upgrade'iga. Aa, okei. See on permanent upgrade. Aa, et nagu isegi kui surma saad, siis jääb alles sul. See jääb alles, jah. Aa, okei. Hopp. Ja mida sina tahad? Hoppa! Tule veel tüli norma. Tule veel, näe! Kekka räisk. Ai, siin ma ei taha. Aa, san nugis! Nüüd, jõpp. Jaa, ongi kutu. Siuksed asjad... meeldivad kõige vähem, kui on nagu siuke jõhker clusterfuck. Jaa, see nägi jõu päris siuke jõhker välja, mingi neli vendalise koos. Ja vaat, see on see tüüpiline algus, mingi löga pall lihtsalt leiab ühe keha ja vrump. Aha. Hell jää. Siin on mu kuld. Siin on asjad, mis ma olen nagu lahti lukustanud. Kas siis nende upgradeida või nende leidmisega või ostusega. Aa, see on lahe. Need jäävad siia ülesse. Ja siis siin on mingi tüüp, kes peab nagu minu progressi silmas. Mis minu on siin? 23 mängu. 0% finished! Win rate on nagu nii halb. Cursed chest opened 1 ja Monster Slain. Ossa juudes. Sa oli ka ilge zombi tapja. Siin on mingi uks, mida ma ei tea, mis teeb. Ja usun, et see on mingi loobõhine. Ja siin on mingi uks, mis ma ei tea, mida on. Tõenäoliselt on kõik loobõhist asjad. Või mingi upgrade'i asjad, mida võibolla hiljem avanevad. Äkki sa pead seda lööma 500 korda. 500 korda. Dying Lights oli see kirst, mida sa said lahtis, kui sa lõiks 143 korda. Proovime, kas me leiame see kord üles selle teise kordi piirkonna. Paneme näe punast hetkel. Brutality! Hoppa! See on Mortal Kombati referents. Brutality? Jah. Kindlasti. Tegelikult lähme nüüd... Tahan ikka neile ka molli kütte raisk, kes siin on. Aga aeg kaab ära ja see ei saa aja uksi lahti. Ah, suva sellest. Aia! Liiga hilja. See metagiri, see hüümärtub pea kohale. Jah. Vrum! Tudum! Mul see telefoni see märgu annetud on vahel. Joink! Ta näeb nagu hästi kiire välja, et nagu kõik asjad käivad nagu nii kähku ja välselt sinne ekraani peale. Ta on sõike mõnusa tempoga mõnest. Sellepärast ongi nagu hea alustada uuesti või mõnda runni, sellepärast, et sa tead, et see on sõike tempokas värk. Et ei ole mingisugust, et oh, jädame poole ja tahtsame. Sõike aeglane jouramine. Mis me siin pole? Hopp! Mul juba on see, ma ei hakka raiskama selle peale. Isegi kui ta on mitsku vähem. Oppa! Hoho! Siuke asja oli ka vahepeal. Opp! Oi! Väike freeze. Mr. Freeze. Mr. Freeze. I'm Mr. Freeze. Aha, et elustas tagasi siis mingi asjadega, mis siis vahestanud maha kukub. Jah.
nagu vaenlased kannavad kooke. Klassikaline. Oota, kas ma saan siit options diet. Saad valida, mis toitu sa sulle tropitakse. Baguette! On... Let's go with baguette! Baguette! See on päris lohe. See on kõige naljakam kõrdi asi minu mõelest selles mängu juures. See on korraga täiesti tarbet, aga samas kõige lahedam asi. Promenaadi mida? Nii, lähme ja vaatame, kus me saame teisele poole minna. Teleport... Jah, lähme sinna. Jah, teleportis siis hoiad vasakule. Jep, siin jõuid, et siin on kaart, siis tavaliselt üks mängus nagu kaart puudub. No vähemalt nendes, mida mina olen mänginud, nendes nagu ei ole kaardi võimalus. Nagu ise peda vastama. Ujujuju, vaa! Millised lugemised? nagu kaks mänge mängis. Oi. Wow. Kakti cool. Secret discovered. Le croissant. Täiesti. Helli! See on... ma ei tea, mida ma ootasin, aga... Aga... Suurt kirstu. Aga said kõvasti rohkem tagasi. Oi, plee. Kutkel. Ei, et tähto. Mulle kilbid väga meeldi. Aga tänan pakkumast. Teine kordki. Joink. Oho. See on mingi sarkofaag. Oba. Puhas töö. Vaatame, kus see viib. Hell yes. Oho. Oppa! Siin on siuk asi. Orad. Orad. Ei pannud tähelegi. Esimese laksuga. Sa läksid sinna vastu. Läksin vastu. Double Grossomatic. Aitäh. Aga oli tore. Oli tore külastada teie asutust. Oota. Never mind. It a gold. Oho. Give me gold. Give me that tactics. Hop. Writing. Some writing, but it's difficult to read. Hell yeah. Also, mäng on procedurally generated. Oho, nagu No Man's Sky. Nagu No Man's Sky, nagu Minecraft. Nagu iga teine Metroidvania viimasel ajal. Mhm. See on lahe. Aga ta ei ole nagu nii Metroidvania selles mõttes, et... ei ole nagu nii hull avastamine tegelikult. See on piisavalt lineaarne. Siukse väiksema avastamisega. Oh. Nagu rätta igel nõustab mulle rääkima see. Whippy. Whippy boy. Watch me whip. Watch me nene. Nii, ja toxic sewers. Leitud. Toksilised sewerid. See on see Britney Spearsi laul. Toxic sewers aka League of Legendsi kommuun. Oi. Täiesti hull mees. Shots fired. Norbert tuleb kohe. Kütame lihtsalt sinna. See on nagu see Resident Evilis relvamüüja. Jah, põhimõtteliselt. Ainult tal on mingi purk. Alati efficiency on, jah. Mm. Pile of corpses. They look a little like me. Oh. Need on kõik ma eelmised elud. Aha. Aga ma ei tea, kas ta update'id. Tõenäoliselt mitte. Tõenäoliselt on lihtsalt visuaalselt niimoodi. Hunnik, jura ja piisakil. See oleks päris tuus. See tuba oleks varsti täis lihtsalt. Ei mahu ära. See peaks olema praegu seisub 23 keha. 23 keha, jah. Opp. Peaaegu oleks saanud. Juba nahad. Nii. 1 minut, 58 sekundit. No selge. Kurb. Väga kurb. Tõeliselt raagiline. Assa nugis. Poisid. Mind jätkub kõigile. No nii. Kurat täpselt... mic stand jääb ette. Jah, meie... Professionaalne mikri hoidik. Alus. Stand. Kas on Jojo rehk? Confirmed. 6,9. Nice. Swarm of biting worms crawls from your rectums. Okei, why the fuck mul seda oleks vaja. No thank you. Joink. Ossa juudas. Jumpscare. Totaalne jumpscare. 3 spooki viismi. Oh! Seal on ligma. See on suhteliselt
suhteliselt rõve tüüp. Kui sa tärnud tapad, siis ta seest tuleb tulevad pommid välja. Ta on väikse vaenlased. Ta on nagu Junkrat. Teed seal siis Junkrat. Ta on nagu Martyrdom Modern Warfare 2. Jah. Kui sa mängis, kui vaataja mängis Martyrdomiga, siis teete tõbra. Ui, Judas! Judas! Need poisid ju plahvatavad kõrad. Oh, no, no! Nüüd on kaitimine pihta. Põhimõtteliselt. Oi, ma viskasin selle sinna sisse. Väga strateegiline. Ei, sa mõtlesid, et see töötab. Jaa, see töötab küll. Nad ei saa pihta sellele. See on... game breaking. Näe, ja need munad plavatud. Pop, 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 pop. Noh. Oi, Jeesus Kristus. Jumpscare. Oi, unustasin, et see tüüp on see tüüp. Just roll through it. Roll through it. Unustasin roll through ida. Kõrat, me ei näe, kui mulle... Nojah. Oot, mis on kohad ära vahetama. Võibolla. Kasutame vahepeal natuke health juice'i ka. Slurp juice. Slurp juice. Me oleme hinges ikkagi Fortnite'i mängima. Hinges. Aga ainult hinges. Muidu me ei oska, jah. Yeah, hell yeah, upgrade. Võtame. Survival. Võtame kuradi survivalit. Muskem prossa elus. Boom! Maksimaalne kasum. Nii. Härra. Mulle jõudis, minuni jõudis uudis, et te olete tõbras. Mulle otsis, et siit on mingi ligma nali. Minuni jõudis uudis, et teil on ligma. Rullimiste passib ikka päris palju e-frame oleva. Jaa. Hopp. Oi. Ei ta teid! Jesus Christ. Millised oskused? Hopp, blin. Neid oleks nagu varem mängid. Oi, blin. Kuhuni 23 korda. Ossa juudus. Vähemalt 23. Oi. Oi, oi! Vaata. Nii. Milline strateegia? Oi, jõudes, ma unustasin. Oh, Jeesus. See oli max skills. See oli, jah. Strats! 100 IQ plane. Oi, jõudes. Anna mulle seda natukene. Whip your butt. Suur kirst. Suur kirst. Very big chest. Broadsword, mis ei meeldi. Ei, aitäh. See broadsword võtaks ära seda mobiilsust, mis mulle meeldib. Aga tegelikult tämmi poolest on ta päris korralik. No ei, seda on rohkem mobiilsust. Teeb haiget, aga samas jätab... Seal oli mingi saladus. Oota, kus. Seal oli open. Open? Jah. Open? Seal nurgas. Mitte nurgas, vaid selle nagu ääre peal. Ah, see on mingi uks. Mingi loret. Vahel tuleb mingi tüüp sinna ukse taha ja siis möliseb. Okei, täpselt nagu päris elus. Tanzo. You are so tanzo. Boy. Oi, teiega me taas vahelda. Ma lähen parem ära. Oop! Thanks kirjeldus. See on see sama asja, mida me ennem... Victims burns, 100 damage to poison target, ei vahetele. Poisoni kedagi siin. Siin päeval on need kutid. Let them be. Sa pommi kõrval. Ah, või. Ma jäin kaugemale vaatama, kus suures praegu. Big brain on that one. Räägi, see on 3 miljonit IQ play. Kõige suurem, kõige targem. Oi, oleks võinud siia tulla paugu kalla. Palun, härra! See oli küll inetu. Võtan ühe croissanti selle peale. Jam. Haukab. Sarve saia. Äi! No ei, üldse. Üldse ei! Absoluutselt ei! No nii.
saate ise hakkama. Anna mulle seda. Anna mulle üks pisike. Oho, mis see on? Cursed Treasure. Oi! I've been... See on mingi kinki värk. Hit me hard! Jeesus Kristus! How about no? Mis juhtub, kui sa lahti teed? See... Sa pead, mäletan, esimest korda vist oli see teema, et sa pead tegema mingi asja teatud aega ära. Võtame ice bow, võtame elektrik pipi asemel ice bow. Ja siis friisime enda vaenlasi. Crashime oma spaceshipi nende peale. Oi. Ah, siin on asi, mida ma ei ole veel avanud. Eks siis ground poundiga läbi minemine. See on väga pounding ground. See on väga kõige jõhkram poundimine üldse. See on jälle... Grimoire. Research not a book. It's becoming increasingly difficult to collect mold samples in the sewers. No shit. Too many revenants. Cool. Mushrooms. Aga tegelikult, mis meil kaart näitab? Sinna me ei saa minna. Seal on käidud. Siin on mingi auk, scroll of power. Tahaks nagu... Heakene küll. Kõigepealt on mul vaja seda sammust. Seda asja. Kas me tahame kuredi selle? Poogen. Let's go with. Treasure punished. You have outraged the gods, just one little hit and you're dead. Eliminate 10 enemies to lift the curse. Oho. Hell yes, my favorite. Blue Sapphire, upgrade any of your 3 strats. Oho, see on päris hea. Tudum. Cool. Double cross-o-matic. Let's go with that. Ja see bonus damage, kui vana on freeze ja sul on see freeze bomb. Mul on freeze bomb ja mul on... Mul just tuli meelde, et ma ei tohi siia siis ka kukkuda enam. Jah. Hell no. Mul on freeze damage ja mul on see, noh... Vibu! Jah. 10. Näeme siin bossi. Jaa. 9. Jesus Christ. Nüüd läks asi pingeliseks. Oh no. See on veel üks. Ui blin. 7, okei. Alla nuss. Jaa, ma tean. See, mis näeb välja nagu mingi pocket pussy. Hull vendri, seisma mingi. Oi, Jeesus. Tead, kui selle muna astub, kus on täis elut. Oh, bläed. See on strat. See on jõhker strat. Seal on veel üks see ussmuises. Jah, ma nägin. Nii. Aga kas me saame sulle? Nope. Aga see töötas. No, ma ei pannud üldse seda ajale. Hell yes, 18 selli. Nii magus. Nii magus. Juhtub kui parimalt. Korraks nagu... 24. Korraks nagu kaotud tähelepanu ja juba on lännu. Ma mõtlesin, et sa saad täis elud ja nüüd, kui sa Spaanis saad täis elud. Teisid, see ma ei ole. God damn it. Aga okei, see oli teed selles. Jah, täiega kõva. Eriti see. Nagu see kirst. Ta oli väga nooti. Kohtume juba järgmises videos. Tšau.